Gelaen, dat viert weer vastelaovend. Zèt de zörge aan de kantj. Leef Florinnekes en Flarissen, hie staon v'r dan mit, en gaef 'm ein geweldig applaus, ózze 61ste stadsjeugdprins, Hinne d'n Ierste. Hartstikke sjoon, en hie naeve ós ózze 72ste stadsprins, Bas d'n Ierste. En natuurlik de adjudante Sid en Joshua en Floris. Wo is Floris? Hielemaol rechs. Mer dae mót nao de kapper. Floris mót ech nao de kapper. Vereniging Flarissen, veer zeen hie veur de priesoetreiking, mer veurdat veer euvergaon tot de priesoetreiking, wille veer natuurlik nog efkes get oetdeile. En es veer get gaon oetdeile, dan doon veer dat mit alle egards. En de egards die van dit jaor, en wae kint 'm neet? Ich kin 'm ouch al hiel lang. De jaormedaille 2019, bèste stadsjeugdprins en stadsprins. Dae geit nao nemes minder en nemes mieë nao Lars Geurts. Lars, kóm nao veur. En de man dae óntzèttend bekènd is, neet bie 't handballe, mer ouch bie de Smoke Eaters. Helaas gister verlaore, Lars. Mer dat maak neet oet. 't Is vastelaovend. Bèste Lars, veer gaon dich iere in de jaormedaille 2019. En die kriegs dich oet henj van ózze stadsprins Bas d'n Ierste. Veer höbbe nog hiel efkes get hanjelinge verrich. Kiek, Bas, effe nao 't publiek drejje. Bas, want dan mótte ze allemaol zeen es Lars die jaormedaille krit. Breng groet. Jao, Lars, veer zitte hielemaol protocol. Iers groete, de scepter trök en dan pas felicitere. Geweldig. En dan kiek ich hie effe nao de ceremoniemeister hie op de bühne. Gaon veer kènne veur de priesoetreiking. Wat blief? Is al gewaes. Normaal gesproke mót de prins de priesoetreiking doon, mer doe neet. Noe, dat maak neet oet. Vastelaovend kins se neet hielemaol regissere. Ich gaon 't waord gaeve aan ózze stadsjeugdprins, Hinne d'n Ierste. Leef luuj in de Amadeus. De leedjes die wore geweldig. De leedjes die wore geweldig. Maak d'r 'ne sjoone vastelaovend van. Ich gaon d'r in eder geval nog efkes tegenaan. En doe ich eindelik mien liefde. Es jóng van de Kloes veul ich mich in de Wereldstad hielemaol thoes. Greutsj en mit de nuuj Flaarisse van mien kop, steit de Wereldstad gans op de kop. Gelaen, Amadeus. Geweldige wäörd van ózze stadsjeugdprins, want vandaag is 't de daag van de stadsjeugdprins. Gister waor v'r efkes in conclaaf, mótte v'r de optoch van de Kenjer vandaag laote doorgaon of neet? V'r höbbe toen gezag, laote v'r ze mitgaon in de groeate optoch. Dao höbbe ze genaote, de sjlok oetgegoeid. En vandaag mótte v'r 'ne kier genaote van de Wereldstad Kenjeroptoch. Hinne, doe waors, bès en mesjien blifs se 'n echte gelöksvogel. En noe geit 't waord nao ózze 72e stadsprins, Bas d'n Ierste. Leef Flaarisse en Flarinnekes, 't is drie daag vastelaovend en gister höbbe v'r de ierste daag höbbe v'r mit ein good fieske aafgeslaote. En det beteikent det v'r nog twee daag euver höbbe. V'r gaon vanaovend weer ein knalfieske van make en dan gaon v'r mörge op de lètste daag de ganse Gelaense stad op de kop zitte. Mer vergaet neet, al is d'r geine waeg, gein spoor en gein brök mit de vastelaovend, Gelaen, dao kins se trök. Gelaen, alaaf! Dankjewel, prins Bas. En 't is altied ein geweldig plaetje es se hie moogs staon. Ein groot veurrech veur de prinse, mer ouch de Raod van 11. Mer ich wil nogmaals ein daverend applaus veur de minse die 't meugelik gemaak höbbe. Vandaag helaas neet door de tent. Vanwege de veiligheidsredene zeen v'r euver de mert getrokke. Mer ich wil nogmaals, en laot 't heure, ein geweldig applaus veur de Brabander en Amadeus. Mer nogmaals, v'r krege kippevel. Hidde, mer ouch Bas, wie v'r gister de boch ómkómme, dan zètte v'r de luidspreker op de wage stil. En dan klink hie Gelaen waggelt. En dan goeje v'r ein slok, mesjien waal mieë es 1000 kilo. Det wèts se noeit. Mer 't is ein hiel werm geveul. En laot v'r det werm geveul nog hiel efkes trökpakke. Pak uch in de erm. En de discjockey, dae geit nog eine kier ein geweldig nummerke inzètte. Hiel lang geleje. Gelaen, det is ein wereldstad. Zeen beide leuk biejein. Ze leupe in de Flaarisse en staon vas op de bein. De haute voet, de stad in hoes, de rood licht zien zin. Gelaen, det is ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Gelaen, det is ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Veer kriege noe ein stadion veur 20.000 man. En eine echte boulevard, jao, jao, Gelaen, det kan. En ouch ein groot concertgeboew, veer kriege ózze zin. Gelaen, det is ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Gelaen, det is ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Veer stampe oet de gróndj, Gelaen, det geit veuroet. En höbbe veer geine gróndj genóg, dan waal ein ronde stoel. 't Is in 't algemein belang, de koel haet ziene zin. Gelaen, det is ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Gelaen, det is ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Och, en de boere van Gelaen, die staon op de straot. Die waere al hun lentjes kwiet en lègke noe ein laot. Ze mótte noe 't centrum oet, ze höbbe 'm noe in. Gelaen, det is ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Gelaen, det is ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Dankjewel, geweldig det geer zoe good höb mitgedaon. Veer bedanke Oeterweg veur 't initiatief wat ze altied höbbe genómme óm 't WKK, 't Wereldstadkapelleconcours, hie te organisere. Gelaen, det viert weer vastelaovend.